sagedus on su sees, aga miskit on tal ju ees. Sest muidu sa kuuleks seda iga päev oma peas ja südames. Sest muidu sa ju tunneks seda üle kogu oma keha. Mis on see, mis on ees, mis on see, mis hoiab tagasi sinu harmooniat? Sinu keha peaks olema kui kõla kamber, mis heliseb nagu tuhat inglit kooris laulavad su südames. Sa tead, mis hoiab sind tagasi, sa tead, see on su nina ees iga päev, aga miks? Sest sa soovid seda, sest sa tahad näha võimalikult detailselt, kuidas need takistused sul teelt kaavad nagu hommikune udu. Ja kui kaavad, siis sa oled puhas kanal, sa oled kõige imelisem olen ja sa tead seda. Ainult harmoonia laulab sinu südames ja kehas ja see väli sinu ümber kasvab ja kasvab ja kasvab ja kasvab ja kasvab ja kasvab, kuni täidab kõik sinu maailma nurgakesed. Ja kui sa oma rännakutel kohtud imeliste olenditega, siis nad juba teavad sind, nad juba teavad sind. Kuna sina lood neid, nad on ju sinu sõbrad. Nii et nüüd sa tead, kes sa oled. See, kes sa oled, sest sa tahad.